uansukmani kokno ang tini sai. Nwng jodi BA pass hwnkhe MA pass khaijak bo tongo. Ang jodi BTech pass khaijak, MTech pass khaijak bo tongo. MTech pass khaijak saka PhD khaijak bo tongo. Kokno chwng mankhaino haino chirik mokrok khai sanani kok. Tei kaisa ang norok koinai. Se Bisu ni somporke ang sa. Bisu Debbarma 3 mas age tam boktita rito, nok abo YouTube ma khulok. Hothat khe Bisu Debbarma ni ani boktita chaya thangkha 3 mas pore. Abono bo pasapasi ma nainai. Ang hasteni chini joto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno koinai. Bo neta 1 bochor age, 3 mas age tam kok saka. Hothat khe tokbak philjak tengwi a netani point tangwi change wngkha. Motwi rokno chwng mano. Chini bwkha aswk kebe de, ani ang Animesh Debbarma le, ani bwkha aswk kebe de, ang sio. Jonogon jodi chwng bai tongkhai, tini Animesh Debbarma nang nungya montri phan nungmano jonogon thik tongkhai, agami din Bharat borshoni sobche nangnai songnai montri wngya. Jonogon no khibi de chwng nai. Jonogon jokhon ano naiya phuru, 15 bochor ex MLA khai, chikonsa Alto gari kawi meeting khai ma tongkha. Pachjon borok bai Champahoar bazaro 1 ghonta boktita ma rwkhai, chwng a din nugwi phaikha. Ar tini hor kuplung chini bukhukjwk songno nugwi, tini to chwng tongthokna se kok, tini to chwng kok kwrak salaina se kok, chini kenarok birudde se chwng kok sanani kok. Ha? Nwng yak khe sai tongkha, tangwi sikok romnani bagwi kebo kuno kok saya. Sikok romnai rok police se, nwng police no khe thang saya. Ar nwng para para pagogwi nwng sanai. Kebo sikok romni hin sanai kwrwi. Ar jaga thang sai di. Actual jaga thang sai di. Amo politics se. Politics khaina khe borom problem ma bujinai. Sorkari gari ang bo kawai. Omo sorkar ni jani ai. Jonogon no chwng dam ma rwnai tabuk. Chini bukhuk chong ang tam saka onek borok hoito ba bujiglak, kintu YouTube ni bisingtwi nini Tripura o hajar hajar je borok nainai borok nisoi kisa uansuknai. Kok bai ta sado Animesh tangwi siring, Animesh buphuru siring tongkha bai. Animesh buphuru siring tongkha ba. Joto somoi bipod nanglai bai Animesh no kok sawai. Animesh Pushpabonto issue o Bubagra swngne nang nungya jaga thangwi a bazaro thangwi bwsai sakai no abo kok ya lai se. Candidate bisingo sabo kok sakai. Chwng abono ma bujinai. Tobe ang sio Asarambari ni chini bukhuk song belai borok kha gwnang, borok buji bo mano. Abaino tini program bo hall mwchangwi tini bwrwi rok oro sok pai. Ang koinai hai se. O dolo kwbangma amtwi kok rok sakhe norok kha ta beldi. Abo kichu ya tei ang bubagra no sakha. Kapna nangya bubagra. Lama kolok himdani. Chamani dalni bo busu abo yakorai o habwi mano. Abono sotogwi kaisa ma himnai. YouTube o CPM rokni borok rok ano tang suk tong hin sama bai da kok ma sanai. Koijon CPM neta rok, abo CPM borok no chwngno YouTube o comment rwnai rok. Kebo Riyang sajagwi rw, kebo Jamatia sajagwi rw, kebo Debbarma wngwi rw, bumung rok bongni YouTube o bumung nukma rok se NXYZ Debbarma rok, apni bumung to tong NXYZ rok. Ha? Platform Riyang rok ni bumung to tong borok ni. Chwng kaham bujibai. CPM jeswk phano chini bodolno swbaina naitwk. Maharaj soho chwng je leader tongnai rok, norok bwrwi bodol borok rok, Khowai ni borok, Sodor ni borok, Omorpur, Gumoti, North, Unakoti, Dholai, somosto Tripura ni borok chini naharmung jodi chwng yok samani mannani, Aboni to chwng sai tongo. Greater Tipraland no chwng tabuk bar bar uchcharon khaiya, tangwi khaiya. Bui hino, Animesh babu Greater Tipraland biyang thangkha, thangya ko. Greater Tipraland kwmaya ko, Greater Tipraland tongo. Chwng ekmatro nasingwi tongo, Honorable Union Home Minister Amit Shah ji. Amit Shah ji Tiprasa Accord khaimani a accord te nangno. A accord nasingo nasingo jokhon accord wngla, asta bola hazar hazar borok ringwi a accord no chiri chwng sanai, nahariya chwng no momo, chwng tau Greater Tipraland no thangnai. Chwng ki, chwng mai chaya doba? Chwng nai tong chwng kha logwi, oroni tangphang rokni halok bo chwng nai tongo. Kendriya sorkarni hapangni jara kornodhar Pradhan Mantri Narendra Modi ji, Amit Shah ji songni tongmungno bo chwng nai tongo. वादा किया, वादा निभाना पड़ेगा। अगर वादा नहीं निभाएंगे, तब हम भी अपना रास्ता चुनेंगे। Chwngbo nainai, kintu aboni kokni ortho ki, phungo khiprubo Greater Tipraland, hugo thangprubo Greater Tipraland, that is not politics. CPM nang proshno khaio, 35 bochor no khomota tongkhai. Tiprasa no 70 bochor saimobadni andolon khaikha norok. Twi mankha norok? আরে কি বলছে? তোমরা কারেন্ট দেখ, করো না। হ্যাঁ, কারেন্ট তো। Tiprasa rok gwnang khainai.